A. W. Tozer, dee säd mol soo dit. Dee säd, waut en ons Denkjen nenkjemt, wan wie äwa Gott denkjen, daut es daut gaunz Wichtichste, waut wie en ons Läwen kjennen doonen. Waut en dien un mien Denkjen nenkjemt, wan wie äwa Gott denkjen, es daut Wichtichste von ons Läwen. Un waut hee doamet meent, daut es daut, wan du äwa Gott denkjst, woo du äwa Gott denkjst, daut woat die formen ooda shapen, toom daut sennen, waut du woascht sennen. Waut en dien Denkjen nenkjemt, wan du äwa Gott denkjst, es daut gaunz Wichtichste von dien Läwen. Un wan daut soo es, woo denkjst du äwa Gott? Nich onbedinjt äwa Kjoakj, nich onbedinjt äwa jun Pastor, nich onbedinjt äwa daut Worship Team. Woo denkjst du perseenlich äwa Gott? Wäa es Gott en dien Läwen? Waut es Gott en dien Läwen? Un wie weeten aula, daut doa es een Deel Woarheit bennen, because mau rajcht wan wie denkjen aun von kjlien bat hia, de Wajch, woo wie eemol äwa Gott dochten, de Wajch, woo wie vondoag äwa Gott denkjen, daut endat ons Wajch von Läwen. Doa es een Dinkj, wua wie eene enorm schwoare Tiet haben met Gott to vestonen, un daut es, woo dee met Menschen haundlen deit. Eent von de Dinja, waut wie schwoa kjennen eenjemol mau rajcht vedroagen von Gott, es, woo väl aundasch dee met Menschen haundelt aus waut wie doonen. Woo dee connecten deit met Menschen. Toom Biespel, wan Gott de Menschen leeft, waut du kaust schlajcht lieden. Well jie mol oppstonen un de Menschen wiesen hia enne Kjoakj, waut jie kjennen schlajcht lieden? Wan Gott de Menschen leeft, waut du kaust schlajcht lieden. Un wan Gott wiest, daut hee well met de Menschen toop sennen, waut du kaust schlajcht lieden, ooda waut ekj kaun schlajcht lieden. Ooda wan de Bibel sajcht, daut Gott die leeft un du die selfst nich mol leewen deist. Ooda wan Gott well met die toop sennen, wan du jleefst, kjeen aundra well met die toop sennen, because et jeit nich scheen met die toop sennen. Gott haft eenen interessaunten Wajch von met Menschen connecten. Nu, dee von junt, waut mie han aul een kjlien bät lenja kjanen jelieet, ooda veleicht ekj junt mol, meamol von dit vetalt hab, dan woa ekj probably junt mol dit Bilt han, soo väl mol, because mie es dit wichtich. Un ekj saj daut foaken. De Wajch, woo Gott met Menschen connecten deit, es fa ons, daut saul nich sennen, oba daut es de mieeschte Joaren fa ons een Mystery jewast. Daut es een vestoaknet Dinkj jewast, woo Gott deit met Menschen haundlen. Wiels wan et soo es, daut Gott een heilja Gott es, waut kjeenmol waut Orrajchtet jedonen haft, un wan du best, wäa du weetst du best, un de Dinja, waut du jedonen hast, de Dinja, waut to die jeworden sent, woo es daut mäajlich, daut dis Gott kaun met die un mie relating ooda connecten un toop sennen? Un doa sent veschiedne Wäaj, woo Menschen derch de dusende Joaren han vesocht, met Gott to connecten. Un ekj well junt vea von de gaunz bekaundste bosich väamolen. Un dan opp een Enj wudd ekj jleichen, daut du wurscht die froagen, woont von dee sitt no mie? Because wie wellen hia nich bloos een Deel Dinja lieren, wie wellen dee perseenlich moaken. Wie sent hia nich bloos toom horchen, wie sent hia because it's onse Jeschicht. Okay? Soo, doa sent eene Sort von Menschen, daut sent soone, waut doa unja Gott, na, nich, noch mol, daut sent soone, waut doa unja Gott läwen doonen. Daut sent soone, waut doa een Verhältnis wellen han met Gott. Oba dee weeten nich es onbedinjt een Verhältnis un dee weeten uk nich mol gaunz jeneiw, waut dee Gott jleichen. Oba aules, waut dee doonen, es, wiels dee han, dee doonen aules, waut dee doonen, wiels dee han Angst fa Gott. Dit sent de Menschen, waut doa unja Gott läwen, wiels dee motten. Wan dee daut nich woaren doonen, dan woat Gott doll sennen ooda ontofräd sennen äwa dee. Un daut sent soone Menschen, waut doa ut Angst un Schuldjefeel emma unja Druck sent. Doa sent eene aundre Sort von Menschen, daut sent soone, waut doa äwa Gott läwen enne Städ unja Gott. Soone finj wie nich bloos enne atheistische Welt, ooda mank Atheists, dee finj wie enne Kjoakjen. Daut sent dee von ons, waut doa sajen, wie han Jesus aunjenomen, oba irjentwoo bruck wie nich doonen, waut Gott well han, wiels ekj hab mienen ieejnen Wajch. Jesus haft sien Kjennichrikj hia opp Ieed aunjefongen, oba ekj well mien ieejnet moaken. Ekj bruck nich doonen, waut Gott well han, ekj kaun mienen ieejnen Wajch han. Ekj bruck Gott nich opp irjent toom läwen, daut et daut baste woat sennen. Ooda wie han soone Menschen, waut doa von Gott läwen, un daut sent soone, waut doa, daut sent soone, waut doa Christen sent, wiels dee wellen dän Himmel enne Städ Gott selfst. Dee nämen bloos emma von Gott, dee wellen bloos emma aul daut Goode von Gott, oba dee wellen nich onbedinjt Gott selfst. Ooda daut sent soone, waut sikj bekjieren un dee jleewen, soo schwind see sikj bekjieet haben, dan motten aul de Omstend sikj fa dee enstalen. Ekj mott aul daut Jelt haben, ekj mott aul de Jesuntheit haben, un wan daut nich es, dan meent daut, daut es waut sea oajch met Gott. Daut sent soone Menschen, waut doa bloos emma nämen von Gott. Dee sent doa nich, wiels dee jleichen de Persoon, dee sent doa, wiels dee jleichen daut, waut Gott kaun jäwen. Ooda daut jeft soone Menschen, waut doa fa Gott läwen. Un dit es goot mäajlich, dise hieet sikj daut scheenste. Okay? 'Cause dit sent soone, waut doa fa Gott läwen. Nu, ekj weet nich, wan du die gaunz kort wurscht froagen, waut es dien Wajch von relating met Gott? Waut es dien Wajch, woo du daut mieeschte Mol met Gott steist? Best du unja Gott? Best du äwa Gott? Deist du von Gott nämen? Ooda deist du fa Gott läwen? Un daut hieet sikj sea scheen. Weet jie, waut de Trubbel es met dise Sort von Menschen? Dee sent goanich wiet auf von woo wie de ieeschte beschriewen deeden. Dee doonen aules bloos wäajen Druck, dee doonen aules bloos wäajen dee motten. Plus, dus nuscht, de Unjascheet von de tweede latste bat dise es, daut es kjeen Unjascheet. Dee, waut von Gott nämen doonen, dee sent doa goanich wäajen Gott, dee sent doa wäajen de Dinja, waut Gott kaun jäwen. Dise sent doa uk goanich wäajen Gott, dee sent doa wäajen de Dinja, waut dee kaun jäwen. Dit sent aul de oole, true Deena, waut wie enne Kjoakj haben, waut doa stoawen, un dee deenen, un dee deenen, un dee deenen, un dee deenen. Un dee jleewen, daut met Gott deenen, woaren dee bätre Menschen sennen. Woon von dise best du? Onen daut du dän Finja wiest no de Persoon, waut bie die sett. Ooda denkjst, dit fält mien Maun ooda miene Fru. Woon best du? Un waut mie haft to doonen es, ekj well junt eenen väl bätren Wajch wiesen, because ekj jleew, nich eena von dise vea es, aus Gott daut von Aunfank wull. Ekj jleew, Gott wull haben, daut wie sullen met am läwen. Ekj jleew, Gott wull daut, daut wie sullen met Gott läwen. Gott wull een Voda sennen. Gott wull, en de Bibel haft soo väl veschiedne Wäaj om dit Vehältnis beschräwen. Een Vehältnis tweschen Briegaum un de Brut, tweschen Voda un siene Kjinja. Un hee sajcht daut en Johanes aus Frind, nich bloos soone, waut doa motten rakren fa Gott. Dee nant daut aus Frind, dee nant daut perseenlich. Un dit es een Vehältnis, wua Gott von Aunfank aun wull met Menschen toop sennen. Un bloos daut jie daut nich vejäten derch dise Wienachtstiet, dit es actually waut daut meent, wan wie daut Wuat Immanuel brucken. Because Immanuel, daut meent met. Okay? Gott met ons, daut haft to doonen met woo wie eent sent met Gott. Un daut endat, wan wie äwa dise Tiet, äwa dise Jeschicht denkjen, because dit sent de Sort von Menschen, woone doa met Gott läwen, soo aus Gott daut wull haben. Un daut moakt een Unjascheet, wan wie daut soo dit seenen, because dit wia de Plon von Aunfank aun en Goaden Eden. Weet jie noch, daut de Bibel sajcht, daut Gott, dee jinkj met dän Mensch? Gott jinkj met Adam un Eva en Goaden. Daut es woo Gott daut wull haben. Dee wull haben, daut sull toop sennen. Dee wull haben, daut sull Partnerschaft sennen. Un Gott haft noch emma wullt Partnerschaft haben met Menschen. Daut meent, daut dee wull toop schaufen met ons, toop sennen met ons, toop läwen met ons. See, Gott kaun aules doonen. Gott muak aules. Un dee brukt kjeen Mensch toom am halpen. Oba soo schwind aus dee een Mensch jemoakt haud, wist jie daut, daut dän tweeden Mensch, dän muak dee aul von disen Mensch. Un daut meent, daut Gott deed Partnerschaft met een Mensch toom dän aundren Mensch aul moaken. Un soo schwind aus doa twee Menschen wieren, de näakjste Menschen, dee worden dan aul jebuaren, wäajen daut dise twee Menschen Jemeenschoft hauden. Weet jie daut, daut wan een kjlienet Kjint jebuaren woat ooda jeconceived ooda enne Mama äa Lief nenkjemt, daut es daut dichtste bie, wua Menschen kjennen bat wua komen, wua dee waut creating doonen ooda moaken doonen von nuscht. Because doa wia goanich een Mensch. Doa wia goanich een Mensch. Oba wan dise twee Menschen toop kjeemen, Maun un Fru, dan jeft daut een Baby un daut jeft eene Seel un doa es nu waut Nieet. Vesto jie? Un soo Gott, dee muak, ooda dee brukt Partnerschaft toom Dinja moaken, toom Dinja doonen. Gott well de gaunze Welt säajnen un dee deit Partnerschaft sennen met een Volkj, waut Israel heet. Wan dee well daut nich auleen doonen. Israel saul daut nich auleen doonen, hee well daut nich auleen doonen, dee well Partner sennen met Menschen. Oba ea dee Israel wälen deed, dan wäld hee sikj een Maun, dee heet Abraham, un dee well Partner sennen met dän, toom eene Nation, een Launt, een Volkj moaken. Gott haft von doa noch kjeenmol mea waut auleen jedonen. Gott well Partnerschaft un Gott well met ons toop schaufen. Un dit endat, wada, waut en diene Jedanken nenkjemt, wan du äwa Gott denkjst, daut endat, wäa du best, daut woat dien Läwen endren. Un wan wie dise Woarheit mau eemol kjennen to hoolen kjrieen, daut endat, wäa wie sent, daut endat, woo wie schaufen, daut endat, woo wie denkjen, daut endat, woo wie Dinja doonen. Un wist jie daut, daut dit es eent von de Uasoaken, wuarom wie soone lange Bibel haben? Relijoon woat to die sajen, weetst wuarom wie soone lange Bibel han? Because Gott vestakjt sikj un du motst sieekjen un dee woat schwoa to finjen sennen. No, Jesus kjemt en aule Bläda von de Bibel kloa väa. Weetst wuarom wie eene lange Bibel han? Because Gott deit met sindliche Menschen Partner sennen. Un dan met eemol schauft daut, dan met eemol schauft daut nich. Dan met eemol dan haft Gott een Plon jehaut, dee well met Menschen toop schaufen, un daut schauft een Stekj fein, dan woaren de Menschen sikj eenich, dee woaren daut leewa doch nich doonen. Un dit es wuarom wie eene lange Bibel han, because Gott es jeduldich met Sinda soo aus du un ekj. Nu, eent von de Dinja waut wie, ekj jleew, wua dise Woarheit äwa deel kjemt, es wan wie de Tiet, wua wie nu bennen sent, met eemol woaren aunfangen, soo to moaken aus waut de, ooda wua wie dee han. Nu, wan wie dit Dinkj von Jesus woaren to hoolen kjrieen, daut woat endren, woo du woascht äwa Gott denkjen, un daut woat dien Läwen endren, un doa es kjeene Froag äwa. Stal die mol väa, daut dit es de Welt. Dise Lien hia es de gaunze Welt von de gaunze Tiet von de Jeschicht. Hia soo han aule Menschen jeläft, waut doa jemols han jeläft. Diene Elren, diene Grootelren, diene Urgrootelren, bat Hitler un bat David un bat Adam. Hia han aule Menschen jeläft. Un wie weeten daut von Goaden Eden aun, wie han jesindicht, daut brukt kjeena ons sajen. Kjeena brukt ons sajen, daut wie han jesindicht. Okay? Un woo wie han vesocht, emma wada dit foadich to moaken un to fixen, es wie han Gott opp dän Wajch jeseenen, daut doa es een huaga Boajch un Gott es doa bowen, un wie motten proowen aules to doonen, waut wie kjennen, om doa hankomen. Wan du west een feina Mensch sennen, dit es waut jie opp de mieeschte Städ woaren hieren, wan du eest wäa waut äwa dit vetalen. Gott es een heilja Gott, du best een Sinda, un wan du west fein sennen un goot jenuach sennen, dan woascht du motten proowen hantokomen. Wan du west daut em Himmel nenn moaken, dan woascht du motten proowen fein to läwen. Un dit hia wie aulawäajen. Mau rajcht em Oolen Testament, wan Moses opp dän Boajch nopp kjlautad, om no Gott komen un dan rauf gonen un de Jeboten doa han brinjen, un wan hee wada unjen wia, dan hauden de Menschen een goldenet Kaulf un dee bäden Jetta aun. Daut es woo wie Menschen proowen dit to fixen. Dise Gap to fixen tweschen dän heiljen Gott un Sinda, soo aus du un ekj. Okay? Un daut es woo wie daut jewant sent. Dit es de common Wajch, dit es de bekaunda Wajch von äwa dit Thema denkjen. Un waut mie jankat to doonen vondoag, ekj well junt waut wiesen daut, woo mott ekj dit sajen? Ekj well junt een Wajch wiesen, waut doa nich bloos aundasch es, waut doa bäta es, un rajcht es un biblisch es, wan wie denkjen aun waut wie celebrating dise Tiet. Un daut es nich een Gott, waut doa huach wia, un wie sent hia läach un wie motten aules rakren, waut wie kjennen, om dise Connection buen. Daut es een omjedreidet Bilt, wua Gott met eemol rauf kjeem, un de heilje Gott, waut de Himmel un Ieed jemoakt haud, jäajen wäm wie jesindicht hauden, dee kjemt met eemol rauf un dee kjemt doa han, wua du un ekj sent. Daut es daut Bilt von daut Christentum. Un by the way, dit es de gaunz jratsta Unjascheet von aule Relijionen opp de Welt no Jesus. Because en kjeen waut von eene Relijoon, wan du west, un doawäajen saj wie eensjemol, wie sent nich relijees, wie sent leewa christlich, un daut haft to doonen met woo Gott rauf kjeem, enne Städ wua wie motten doa han komen. Un dit moakt een Unjascheet, wan wie dit denkjen, dit moakt een Unjascheet, because doa wia eene Tiet, wua Gott met eemol rauf kjeem un hee säd: "Ekj well hia han komen, wua jie sent." Un daut es waut daut Wuat Immanuel meent, daut wie met Gott toop sent. Nu, kjenn jie mie een Favor doonen? Doot mol aule june beid Henj no Hecht häwen, soo wiet aus jie kjennen. Dan moak mol disen Shape von een W, von een, waut saj jie, een Fief ooda een V? Waut nant eena von junt? Okay? Doot mol een Fief moaken. Bloos daut jie daut nich vejäten. Okay? Denkj mol aun disen Shape. Denkj mol aun daut dit wäa Gott es. Dankscheen, nu woa jie daut nich vejäten, right? Daut tus uk bie aun, wan jie em Spieejel denkjen, doot mol june Henj huach opphäwen, bloos daut jie daut nich vejäten. Dit es Gott. Un ekj jleich dit Bilt, because wan jie dit Bilt bekjikjen, daut es de Voda, daut es de Heilje Jeist. Un weet jie, wua Jesus es? Because de Voda un de Sän un de Heilje Jeist sent aule dree Gott, right? Daut es een Gott, oba doa sent dise dree Persoonen, wie jleewen aun de Dreeeenichkjeit. Wiels Jesus, daut es daut Punkt von dit aula. Because Jesus es noch emma daut Punkt jewast. Jesus es noch emma daut Punkt jewast. Von de ieeschte Bläda enne Bibel, soo schwind aus de Faul von de Menschen doa wia, en 1. Mose Kapitel 3, weetst waut daut doa sajcht? Gott vesprakjt, daut hia woat een Punkt komen, rom waut sikj aules dreien woat. Un von doa aun wieda, jieda Buak waut du woascht enne Bibel läsen, dee han een Centerpunkt, daut es Jesus. Un dän Dach, wua du un ekj woaren aunfangen de Bibel soo to läsen, daut jieda Buak von de Bibel, dee haundelt sikj om daut Punkt, dan woat et goanich mea soo schwoa sennen, de Woarheit to seenen. Weet jie wuarom? Because de Bibel haft nich bloos de Woarheit, de Bibel wiest ons no de Woarheit, waut doa Jesus es. Wan Johanes Kapitel 14, Varsch 6 sajcht, Jesus sajcht: "Ekj sie de Woarheit." Jesus es daut Punkt. Okay? Un daut moakt een Unjascheet, wan wie daut met eemol aunfangen soo to läsen, because nu met eemol es de heilje Gott, wan hee doa, ekj wensch, ekj haud een feinet dietschet Wuat om dit erklären. Waut saj jie en infinite opp Dietsch? Infinito. Help mie mol. Fa emma? Okay. So, fa emma. Wan jie denkjen aun een Gott, wan hee doa fa emma es, en ons Vestaunt kaun et goanich nenn, right? Oba dit es nich bloos infinite en Tiet, dit es infinite en aules. Daut meent, daut es un Dios infinito. Ekj jleich dit Bilt, because doa es kjeen Dak bowen. Soo wiet aus du ne Hecht hast, je breeda woat et bloos un je wieda op es daut. Daut es de Gott, waut wie haben. Dee es nich jebungen aun Tiet, dee haft kjeene Jrenzen, dee es nich jebungen aun eene Städ ooda een Plauz, dee es aulawäajen to deselwje Tiet. Dee es nich jebungen aun waut dee weet, because dee weet aules. Daut, wie sajen, daut es een Dios infinito, okay? Oba aus Gott Mensch wort, soo groot un soo heilich un soo rein aus dee wia, dee kjeem bat eene Tiet ooda eene Städ, wua dee een Punkt, bat wua dee toop kjeem. Un dit es nich infinite, dit es finito, okay? It's a finite point. De Gott, waut doa kjeen Aunfank, kjeen Enj haud, dee kjemt met eemol bat doa, wua dee een Aunfank uk een Enj haft. Un daut es waut daut meent, Mensch to sennen. Un daut es waut daut meent, wan Gott sikj met eemol selfst bejrenzen deed. Aus Gott hia wia en de Persoon von Jesus Christus, dan wia dee soo aus du un ekj. Un waut daut meent es, dee kunn nich en twee veschiedne Lenda jebuaren woaren. Dee kunn nich en twee veschiedne Famieljes jebuaren woaren. Dee kunn nich opp twee Städen toojlikj sennen. Dee kunn nich en twee veschiedne Tieden jebuaren woaren. Dee kunn nich en twee Mames äa Lief jebuaren sennen. Dee bejrenzt sikj en aules krakjt soo aus du un ekj. Dee kunn nich twee Genders to deselwje Tiet sennen, dee kunn nich von twee Raussen, ooda waut ekj doamet meen es, dee kunn nich en twee veschiedne Raussen nenjebuaren woaren. Dee wort en een Volkj, en eene Städ, to eene Tiet nenjebuaren. Nich wäajen daut aule aundre kunnen schlajcht lieden. Aus daut Jesus een Maun wia, daut meent nich, dee kunn Frues schlajcht lieden. Daut Jesus en mank de Juden jebuaren wia, daut meent nich, daut dee kunn aule aundre Menschen schlajcht lieden. Oba de Uasoak, wuarom Gott daut deed, es because hee well ons wiesen, daut es waut et meent, Mensch to sennen. Du un ekj kjennen nich wälen, Maun un Fru beid to de jlikje Tiet sennen. Wie sent eent ooda daut aundre. Daut es waut et meent, Mensch to sennen. Un wie kjennen nich opp twee Städen to deselwje Tiet sennen. Wie sent bejrenzt, wie sent Menschen. Un wan de Bibel sajcht, daut de infinite God met eemol Mensch wort un dee wort soo aus du un ekj, daut es eent von de baste Dinja, waut du un ekj jemols woaren hieren. Because daut wia de gaunz eensje Wajch, daut du un ekj aus Menschen, soone sindje Menschen aus waut wie wieren, daut wie met eemol kjennen en Kontakt komen met Gott. Because doa wia goanich een Wajch, daut wie ons de Brigj kunnen buen, nu met eemol kjeem Gott rauf, doa wua du un ekj sent. Lot daut mol een kjlien Stekj en dien Denkjen dreien. Waut meent daut fa die? Un daut es wuarom de Bibel sajcht, daut Gott schenkjt sienen Sän. Un daut sajcht actually, dee schekjt dän, dee jeef dän, aus een Jeschenkj fa ons. Un daut moakt een Unjascheet. Nu, daut dit passieet, es eent von de jratste Wunda, waut doa jemols passieet es. Oba woo dit passieet, daut es een mystery in itself, daut es een Wunda en sikj selfst, woo daut passieet. Un ekj well gaunz kort Tiet nämen, en de näakjste poa Minuten junt to wiesen, woo Gott dit deed, because daut kjenn wie meist nich jleewen, daut Gott ons daut wudd doonen. Daut daut Wuat, waut Gott wia, dee kjeem met eemol rauf un dee wort Fleesch un dee wond mank ons. Nu, wie haben een Tekst, Matäus, ekj well gaunz bosich met junt dän bekjikjen. En Matäus Kapitel 1, doa hab wie een Tekst, waut wie wellen bekjikjen. Un dit es, woo Gott de Jeschicht vetalt. Dit es, woo Matäus de Jeschicht dolschrift von woo dit groote Wunda passieet. Un ekj well han, jie sellen een Stekj met mie metläsen. Matäus Kapitel 1, Varsch 1 bat 4 sajcht et dit. Dit es daut Buak von de Jeschicht von Jesus Christus, Un ekj well june Oppmoakjsomkjeit gaunz kort kjrieen, von waut haundelt sikj dit Buak, von waut wie nu woaren läsen? Von waut haundelt sikj Matäus? Irjentwäa? Dee sajcht, dit es de Jeschicht, ooda daut Buak von de Jeschicht von Jesus Christus. De Bibel es goanich soo kompliziert. Wan wie dit mau eemol woaren seenen, daut daut Buak von Matäus, daut es eene Jeschicht von Jesus, dan woa wie ons goanich doabennen vebeislen. Wan wie mau eemol wudden aunfangen, Markus un Lukas un Johanes un de aule aundre Bieekja bie Openboarunk, mau eemol daut läsen, daut dit es eene Jeschicht von Jesus, dit well ons Jesus wiesen, dan wudd et goanich soo kompliziert sennen. Weet jie, waut daut latste Buak, woo Openboarunk aunfangt? Läs mol de ieeschte twee Varsch en Openboarunk. Dee sajcht, dit es de Openboarunk von Jesus Christus. Wuarom? Because en daut Niee Testament, uk en daut Oole Testament, jieda een eensjeljet Buak, dee wiest ons een Punkt. Un daut es, wäa weet? Jesus. Un soo Matäus fangt aun doa to schriewen un sajcht, dit es daut Buak von de Jeschicht von Jesus. It's not complicated. Okay? Un wan wie daut woaren to hoolen kjrieen, dan woa wie nich emma brucken om aundre Punkten dreien. Soo, dit es daut Buak von de Jeschicht von Jesus Christus. Un dan sajcht hee doa hinjaraun, dee von David staumt. Un hee sajcht daut von de sea goode Uasoak, dee von Abraham staumt. Nu, dee haft een Wuat bie, dee sajcht Christus. Waut meent Christus? Es daut Jesus sien Hinjanomen? Es daut een Jint ooda een Heid ooda waut emma? Waut meent Christus? Daut Wuat Christus meent, daut es een Kjennich. Daut meent de Jesalfta. Soo, wan dit Wuat doabie es, daut meent, daut es een Kjennich, woona doa jekreent es, woona doa es Salw äwajegoten. Dit es waut em Oolen Testament dee Kjennichs moaken. Soo, wan Matäus sajcht, daut dit es daut Buak von de Jeschicht von Jesus Christus, daut es een Kjennich, dan mott wie doaraun denkjen, daut aus dit passieet, aus Jesus sikj bejrenzen deed aun eene Persoon to jane Tiet, dan woa wie nich bloos een kjlienet Baby sennen, dan sent wie een Kjennich doabie. Wie sent een Kjennich en dise Kjrebb. Because aus Gott Kontakt muak met dise Welt, en eene Persoon, en een Mensch, dan kjeem een Kjennich opp dise Welt nopp. Un daut wia de latsta Kjennich, daut wia de basta Kjennich, un doa kjeem een nieet Kjennichrikj opp dise Welt opptostalen, wua du un ekj nu bie sent. Okay? Un daut moakt een Unjascheet, wan wie daut seenen derch dise Tiet. Soo, dee sajcht, daut es eene Jeschicht von Jesus Christus. Un dan jeit Matäus wieda en de Schreft dol. Un daut, ekj jleew, Matäus mott ieescht waut von een Mennonit met haben, wiels dee jlikjt daut Mennonite Game to spälen. Hee mott seenen, dee deit dee, ekj meen daut nich soo. Ekj meen daut nich soo. Oba dee fangt aun, soo aus wie Dietsche, wie jlikjen emma to weeten, von wua wie komen, wua haft dee sikj jefriet, wua es dee hanjebuaren un aul dise Dinja, nä? Un soo dee sajcht, soo dee wada, vejät nich, von wäm dee well vetalen. Dee well irjentwua hankomen, dee well ons een Punkt wiesen. Dee well ons no Jesus brinjen, wua Jesus opp dise Welt nopp kjeem. Oba dee fangt aun to sajen, Abraham wia Isaak sien Sän, Isaak sien Voda, sorry, Isaak Jakob sien, un Jakob wia Voda äwa Juda un siene Breeda. Un dan vetalt hee wieda un wieda un wieda, bat Jesus es. Ekj weet nich, waut die daut deit, oba wan ekj Matäus wia, weetst waut ekj wudd han jeprooft to doonen? Ekj wudd besonda en dise Famieljes doa nich han gaunz dol jeschräwen, because dee wudd nich han Bruck. Un waut ekj doamet meen, ekj wudd bloos Judas doa nenn han. Because Jesus wia derch Juda jebuaren, oba ekj wudd de Breeda doa utloten, wiels daut wieren een Häad domme Benjels. Right? Wäa von junt weet noch, waut de Junges deeden? Jakob siene Junges. Weet jie noch, daut hee dän jinjsten, een von de jinjre Junges vekjeepen? Ooda ieescht wullen an doot moaken, dan vekoften an no Ägipten, dan fa 20 Joa luaden dee äa Voda väa, daut de Leiwen hauden oppjefräten. Daut wieren domme Junges. Matäus, dee deed sea met Fliet bie ons speed bumps doonen, daut Menschen nich to bosich woaren, bloos derch dise genealogy gonen. Un dee well Menschen wiesen, hey, hia es waut wichtich bie. Un dee sajcht, well, Jesus wia derch Juda jebuaren, oba dee haud jlikj Bruck de Breeda nenbrinjen. Wuarom deed hee daut? Because hee well ons trigjbrinjen sajen, doa wieren domme Menschen uk en dise Jeschicht. Nich bloos wieren Juda siene Breeda domme, oba Juda selfst wia een, kaun ekj daut opp Dietsch sajen? Weet nich, woo ekj dän Nomen äwahaupt well respakjtvoll sajen, ooda waut dee deed respakjtvoll sajen. Hee wia een domma Jung. Juda, dee vekoft sienen Brooda. De Breeda wullen am doot moaken un Juda sajcht: "No, wie woaren am nich doot moaken, wie woaren leewa Jelt moaken von dän." Dan vekjeepen dee dän en Ägipten, ooda no de Midian, dise Menschen vekjeepen en Ägipten. Un fa 20 Joa licht Juda sien Voda väa, daut de jinjre Jung es doot. Okay? Dit es rajcht jesajcht een beesa Benjel. Daut es rajcht jesajcht een domma Sinda, waut doa äwa deel kjemt. Wan ekj wia, okay, wan ekj dit haud kunt enstalen, woo dit haud sull passieren, Wan ekj wull een heilja Gott opp dise Welt noppbrinjen aus eene Persoon, dan wudd ekj mie weens de baste han rutjepikjt. Ekj wudd mie han Josef jepikjt aunstaut Juda. Cause Josef, daut wia soona, waut derch schwoare Tieden jinkj, un dee muak rajchte Entscheidungen, un aum Enj wia daut de Hechsta un dee rad daut gaunze Volkj rut, right? Daut sitt ea noch no Jesus, woo Jesus, derch waut hee hia deed, rad de Welt, right? Un ekj wudd han Josef jewält, om hia en dise Jeschicht sennen, oba Gott wält sikj Juda. Un Matäus, dee moakt kloa, daut hee nich bloos Juda schrift, dee deit noch dän siene Breeda doabie, daut wie nich bloos doa woaren verbie un sajen, daut es eene sea schmocke Jeschicht. Nich bloos deit hee dän siene Breeda doabie, wan jie wieda läsen, dan sajcht daut Juda haud derch Tamar, Peres un dee wudd aule twee han brukt schriewen. Right? Un dan jeit hee wieda un sajcht, Peres wia Voda äwa da, da, da un soo wieda. Dise Persoon haud hee doa niemols brukt nenschriewen ooda sullt nenschriewen. Numma eent, wäajen daut wia eene Fru, un to jane Tiet wudd niemols eene Fru en dise Lien benn sennen. Nu, daut deit mie leet fa june Frues, waut dit hia hieren, oba daut wia de Woarheit. To dee Tiet wia daut soo, daut Frues kunnen eena kjeepen un vekjeepen, soo krakjt aus een bät Launt. Un de Frues worden raufjestampelt, de Frues talden välmol nich soo aus Menschen, daut wieren de Mana, waut doa talen deeden. Un daut wia schod, soo aus daut wia, oba daut wia soo daut. Un soo Matäus, aus dee daut dolschrift, deit sea, sea, sea met Fliet, nich bloos de feine Menschen doa nenn, dee deit uk soone Menschen, waut doa nich hauden sullt nenkomen, doa nenschriewen. Mau uk Frues. Nu, de Menschen to dee Tiet, dee jleichten dit nich, daut et doa benn wia. Dee jleichten nich mol, daut dise Jeschicht von Tamar un von Juda en äare Jeschicht benn wia. Krakjt soo goot aus du some Dinja nich jleichst, waut en diene Famielje sent passieet. Krakjt soo goot aus ekj some Dinja nich jleich, waut en miene Famielje sent passieet. Wan wie onse Jeschicht vetalen, wie wudden jleichen some Dinja uttoloten. Oba Matäus moakt kloa, daut dee dis Koppel doa nenn deit. Tamar un Juda. Weet jie, waut Tamar un Juda deeden? Elren, waut jie nu tus met june Kjinja vetalen, wan dit, waut ekj nu well vetalen, es nich fa kjliene Kjinja. Daut es rated R. Daut soo. Tamar un Juda, dee hauden eene sea domme Relationship. Un waut ekj doamet meen, daut es, daut Tamar wia eene Schwieadochta von Juda. Un dee hauden toop een Bäbe. Un wan jie de Jeschicht vejäten han, dan lot mie en 1. Mose trigjbrinjen. Juda haud dree Säns, okay? Un Tamar haud sikj met dän elsten von dän siene Junges befriet. Dan storf dee, dan befried see sikj met dän tweeden von de Junges. Un dan storf dee, dan wull see sikj met dän dredden Jung befrieen, oba wia noch met dän kjlienen, un dee wia opp. Un een Dach docht dise Mejal soo, dee wudd sikj aus eene Prostitut oppstalen, wäajen dee wist, daut opp een jewessen Wajch wudd dän sien Schwieajoa verbie gonen, dän Schwiavoda. Dan steit dee aus eene Prostitut aun Owes. Un dan nemt Juda sikj dee, dan jeit hee met dee schlopen, met Tamar, siene ieejne Schwiadochta. Judas weet daut nich, daut et siene Schwiadochta es, wäajen daut Owes. Un dee schlapt met dee toop un dee han een Bäbe. Oba ea daut Bäbe jekomen es, dit, un ekj well junt gaunz kort en daut Oole Tastament brinjen, en de Jeschicht. De Bibel sajcht ons daut, en dit 1. Mose Kapitel 38, dit es waut Judas deed, nich Juda, Juda deed, aus dee daut enwort, daut siene Schwiadochta pregnant wia. Dee sajcht, onjefäa 3 Moonat lota kjrieech Juda, soo dit es de Schwieajoa, okay, eene Norecht, daut Tamar, siene Schwiadochta, dee sikj aus eene Hur, aus eene Prostitut oppjestalt haud, ooda oppstald, daut see nu schwanga wia. Un Juda säd, un ekj well han, jie sellen dit moakjen, aus de Schwieajoa daut enwort, daut de Schwiadochta pregnant es, dee brinjt de Norecht doa han, 3 Moonat lota. Juda weet daut noch nich, daut hee daut jedonen haft. Un dan sajcht hee, un Juda säd: "Brinjt ar äwa Däl, brinjt dee häa." Weetst waut Juda met dee well? Dee sajcht, dee well dee vebrennen. Es daut nich interessaunt, woo de Menschen, waut de Sind doonen un dee vestäakjen, sent välmol de gaunz relijeese Menschen, waut doonen Iewa fa Gott sien Wuat un fa de Jerajchtichkjeit han? Es daut nich crazy, daut de Menschen, soo aus Juda, wäa daut selfst jedonen haud un siene Sind vestäakjen haft, dee brukt nu de aundre Menschen äare Sind un brinjt dee äwa Däl un sajcht: "Brinjt dee rut." See, Juda paust nich opp, daut dee de Mejal protecten deed. Dee sajcht: "Brinjt dee en public nenn. Brinjt dee äwa Däl, wies mol, waut dee jedonen haft, dan woa wie dee vebrennen." Wäa haud daut jedonen? Aul dee beid, oba Juda haud daut jedonen, Tamar haud daut jedonen. Un Juda well dee doot moaken, wiels see domm aus dee jewast es. Es daut interessaunt, daut de gaunz relijeese Menschen eenjemol waut soon Iewa han fa daut Rajchte, daut sent dee, waut doa hinja met daut aunstäakjen? Un daut es de Unjascheet, wan du dise twee Jeschichten bekjikjst, because Juda well siene Schwieadochta äare Sind äwa Däl brinjen, dee doot moaken, wiels doa mott Jerajchtichkjeit jeschauft, right? Soo, wuarom well Juda de Schwieadochta äwa Däl brinjen? Dee bodat daut nich, wäa doa unja woat vekomen, wäa doa unja woat exposed woaren, soo lang siene Sind kaun vestäakjen. Oba Matäus, aus dee dise Jeschicht lota dolschrift, dee deit krakjt daut Jäajendeel. Un ekj well han, dit sell jie moakjen von dise Jeschicht. Aus Matäus de Jeschicht dolschrift em Nieen Testament, von waut hia em Oolen Testament passieet es, dee brinjt nich Juda, uk nich Tamar doa nenn, toom dee de Sind äwa Däl brinjen, toom äwa dee lachen un dee judgen. Wäa von junt weet, wuarom dee dise Menschen äwa Däl brinjt? Irjentwäa? Toom een gooda Wajch rutwiesen? Wuarom jleew jie, jinkj Matäus ut sienen Wajch, toom dise Jeschicht dolschriewen? Dee haud nich brukt nenkomen, dise Lien, oba dee deed daut. Met Fliet deed hee daut. Un weet jie, waut ekj jleew doa aunjinkj? Es daut Judas haud sikj väajenomen, daut wan Menschen wullen, okay, wada, dee proowd ons wua han to wiesen, wua de Erleesa kjemt. Dee proowd ons wua han to wiesen, wua Gott opp dise Welt nopp kjemt, toom Sinda raden, soo aus du un ekj. Un wan dee ons woat een Häad perfekte Menschen wiesen, waut doa nuscht han oajch jedonen, to waut de Welt brukt wie een Mensch, waut, ooda een Erleesa, waut ons woat raden von Sind? To waut brukt wie wäm, wäa en dise Welt nenkjemt? Un to be honest, wan du west weeten, wuarom wie dise Tiet celebrating, wie sent emma, wie jleichen dit to sajen, Jesus is the reason for the season, right? To be honest, daut es goanich. Du best the reason. Because wan du nich haudst jesindicht, dan wudd Jesus nich brukt han komen. Wan du un ekj nich hauden jesindicht, dan wudd wie dit nich han oppjemesst. Un waut ekj proow to sajen es, daut de Uasoak, wuarom Jesus must komen, es fa Sinda, soo aus dit. Un de Uasoak, wuarom Matäus sikj ut sienen Wajch jeit, om dise Menschen doa nenschriewen, ekj jleew, es because wan Menschen dee wellen skippen un daut domme proowen uttoloten un bloos bie Jesus skippen un dan sajen, Jesus es derch de feine Menschen en de Welt nenjekomen, Judas sajcht, ah, ah, daut woat nich soo daut schaufen. Un Judas moakt kloa, daut von dän Dach aun aule Menschen, waut daut Niee Testament woaren aunfangen to läsen, un du brukst nich sea wiet en daut Niee Testament läsen, waut du enwoascht, ah, doa sent domme Menschen, derch woone Jesus opp dise Welt nopp kjeem. Un weet jie wuarom? Because Jesus kjeem nich bloos fa de feine Menschen, Jesus kjeem nich bloos derch de feine Menschen. Wan Jesus wull opp dise Welt nenkomen, dan muak hee kloa, daut ekj woa derch de Menschen komen, ekj woa Partnerschaft sennen met dise Menschen, because ekj well met Menschen toop sennen. Un daut moakt een Unjascheet, woo du äwa Gott denkjst. Daut moakt een Unjascheet, woo du denkjst, woo Gott en dise Welt nenkjemt, because wan daut soo es, daut du woascht daut sennen, waut du äwa Gott denkjst, dan woat daut uk endren, aus Gott well met die toop sennen, no däm, waut du jedonen hast, waut du jedonen hast. Daut woat een Unjascheet moaken, aus Gott, aus du jleefst, Gott well met die toop sennen, no däm, daut du en soone Famielje best jebuaren, aus waut du best. Because de Woarheit es, Jesus kjeem nich bloos fa de feine Menschen, Jesus kjeem nich bloos derch de feine Menschen. Okay? Un Matäus moakt kloa, daut hee daut dolschrift, daut ekj un du daut nich woaren verbie gonen. Nu, wäarent daut, ekj well dit sajen. De näakjste Wäakj, dan woa wie von hia wieda gonen. Un wie woaren wieda läsen, because waut Matäus hia deit, dee deit wieda, dee jeit de Staumlien velenjen, soo daut, un wie woaren some aundre Jeschichten bekjikjen. Un daut es een kjlien bät een Spoiler fa näakjste Wäakj. Oba fa dise Wäakj wudd ekj bloos jleichen, die perseenlich dit to sajen. Un wäarent daut Worship Team nopp kjemt, well ekj han die soo aus die een poa Froagen froagen. Waut deit dise Tiet fa die? Ekj wensch mie een Dinkj haud ekj en mien Läwen jedonen, lang, lang trigj. Ekj wensch, ekj haud Wienachten nich bloos äwa Wienachten jemoakt, because wie weeten aula, un ekj hop, wie weeten aula, daut Wienachten es, woo mott ekj daut sajen? Overrated, okay? Christmas is overrated. Oba Jesus es underrated. Un waut ekj doamet meen, es daut Wienachten ha wie emma opp soon, daut es aules bloos von Wienachten. Un ekj wensch, wie wudden een Stootje von Wienachten vejäten, mol fa een Joa. Dan wudd wie een Joa nämen, toom mol sajen, woo wudd daut loten, wan Jesus nich wia jekomen? Woo wudd daut loten, wan du un ekj actually musten ons dän Wajch nom Himmel buen? Woo wudd daut loten, wan du un ekj noch emma schauften un proowen, ons de Trappen to buen, toom doa hankomen, wua Gott es? Because de Woarheit es, doa kaun kjeena hankomen. Doa es noch kjeenmol wäa hanjekomen selfst. Oba daut es goode Norecht, wan de Bibel sajcht, daut Jesus kjemt doa han, wua du un ekj sent. Because nu met eemol kjenn wie. Un de requisitos fa die un mie sent goanich, wie motten ieescht perfekt sennen, wie motten ieescht heilich sennen, wie motten ieescht dit sennen. Gott well met die toop sennen. Un Gott well die doa bejäajnen, wua du best, because daut es de Jeschicht von Wienachten un daut es dit, daut es daut, waut wie zelebrieren. So, wudd jie wellen oppstonen met ons toop? Un soo aus wie daut latste Leet sinjen, wudd ekj junt Moot toospräakjen, wan wie aunbäden, soo aus wan doa een Kjennich jekomen, waut doa fa emma un fa eewich rejieet. Un dee well met ons toop sennen, dee but nich bloos een Kjennichrikj, dee well een Kjennichrikj buen un met die toop Partna sennen en dit Kjennichrikj, wua wie bennen sent. Wie danken die, Jesus, fa disen Zemorjes. Wie danken die fa dise Tiet. Wie danken die fa dien Läwen un fa diene Jnod, diene Leew, waut du ons hast jejäft. Un wie danken die, daut vondoag zemorjes ha wie de Jeläajenheit, dise Woarheit to hieren, daut wie nich brucken ooda motten no die komen, oba du best raufjekomen doahan, wua wie sent. Un du best nich bloos opp dise Welt noppjekomen, du best doahan jekomen, wua ekj mie vondoag befinj. Du best doahan jekomen, wua een jieda eena von ons sikj vondoag befinjt. Un wie weeten sea goot, daut doa sent schwoare Dinja en onse Läwes. Some von ons, wie lachen, wan daut scheen jeit, un some von ons, wie proowen to lachen un daut schauft schwoa. Un ekj bäd, daut vondoag zemorjes woat de Woarheit bie ons tus woaren, daut de gaunz baste Norecht, waut wie jemols woaren hieren, es, daut du best jekomen, ons to bejäajnen, wua wie wieren. Krakjt dan, wan wie nich perfekt läwen, oba du aus een perfekta Gott kjemst ons to bejäajnen, wua wie sent. Un ekj dank die, Jesus, fa daut doonen. Wie wellen die fa emma priesen, fa sennen, wäa du best. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindach zemorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons wudd daut scheenen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.